Mejuah-juah man banta kerina, secara khusus man bandu kerina Moria GBKP. Ja pa pe kam ringan kerina, dame Tuhan, pasu-pasu Tuhan, kesangapen Tuhan nemani kita si ndalani geluh enda. Janah genduari sibegiken me sitik renungen Kata Dibata bas bahan PA Morianta, bas tanggal 11 seh 17 Oktober enda. Guna si enda, mari ras lebe kita kerina ertoto, ertoto kita. O Tuhan Dibata, Bapa kami bas Tuhan Yesus Kristus si erkeleng ate man kami. Bujur ning kami, Tuhan, inanami kami kelengNdu seh kempaksa enda, janah pengataken bujur enda isehken kami arah kami ncidahken tole tedeh ate kami jumpa ras Kam erkelengken KataNdu si badia. Arah bahan renungen PA Moria bas minggu enda. Isikapken kami pusuh kami guna si e, ngerana Kam man kami, Tuhan, gelah mbaru kami kerina gegeh ukur, kejuah-juahen, kesehaten, kesangapen kami pe i penimbaru e. Reh kami ertoto bas Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Amin. Kuogeken Kata Dibata si jadi renungen man banta bas paksa enda, si nibuat i bas padan si ndekah. Bas kitab Jeremia bindu 8, ayatna 4 seh 10. Alu temana kari nina, "Tetaplah i bas dalan Tuhan." Jenari tujunna meteh maka nulak Dibata bene nari nge. Makeken undang-undang Tuhan jadi pematang bas kegeluhenta. Nina bagenda Kata Dibata enda, dosa dingen pengukumen. Isuruh Tuhan aku melasken kata enda kempak bangsana. Adi guling sekalak jelma lanai kin ia keke mulihi, adi sekalak jelma papak lanai kin ia mulihken. Dage engkai maka bangsangku kenca ia erkusur nadingken aku, lanai mulihken? Leket ukurndu kempak gana-ganandu, e maka la atendu mulihken man bangku. Megermet kubegiken, tapi la kam ngerana kerna kai si bujur. Sekalak pe kam la lit erkadiola kerna kejahatenndu. Ise pe kam la lit nungkun, "Kesalahen kai kin si enggo kubahan?" Sekalak-sekalak ndalani dalanna desken kuda kiam ku peperangen. Periondan pe ietehna katawari paksana mulih. Nderapati ras kalimpines tehsa katawari paksana miser. Tapi kam, o bangsangku, la ietehndu undang-undang Tuhan. Uga banci maka nindu kam pentar, dingen ietehndu undang-undangku? Nehenlah, undang-undang e enggo iganti kalak si beluh nuratken undang-undang. Kalak pentar si lit i bas kam enggo juru sengget dingen kena siding. Enggo itulakna katangku. Kepentaren si kuga kin kepentarenna e genduari? Dage, kubereken me ndeharana man kalak si mbaru reh, erkiteken kerina kalak subuk i bas si kitikna nari terus ku si mbelinna. Kerina ncari arah dalan si la bujur. Sebab subuk imam-imam bage pe nabi-nabi kerina nipu bangsa e. Terjeng i jenda katenda, perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, Kata Dibata enda labo hanya sebuah himbauan, labo hanya sebuah seruan. Tapi bagi kitab Jeremia, enda enggo sebuah gempuran. Mada kam adi batang kayu e kitik denga bagenda umpamana, cukup piso motongsa. Tapi di batang kayu e enggo galangen asa jelma e. E perlu beko, perlu sinso, perlu mesin khusus untuk motongsa. Em kata Dibata enda sebuah gempuran, bukan hanya sebuah himbauan. Engkai erkite-kiteken dosa enda? Enggo eragi-agi, enggo ertangga-tangga, enggo beranak pinak, enggo melam nanamna. Puluhen tahun. Jera nge ate la jera, robah labo robah, enggo puluhen tahun dekahna, enggo mendarah daging bage kira-kira. Jadi perpulungen Tuhan, maka kepeken Tuhan kembali menawarkan diri bahwa Ia me ulu kegeluhen. E berarti adi sidauhi Tuhan ulu kegeluhen e, ndauh kita bas geluh enda. Adi sisirangi Tuhan, sisirangi kegeluhen. Adi sipudiken Tuhan e berarti sipudiken ulu kegeluhen e. Enda me nina. E maka latar belakang bas kitab Jeremia, perpulungen tupung e bas situasi ope lenga pembuangen. Lalap isingeti Jeremia, "Ula kari kita kena hukum, ula kari kam kena hukum, robahlah," lalap la robah, dung ndai buang memang. Si lebih unik, maka perpulungen enda sungguh sangat ritualistik. Uga kin ritualistik enda senina turang? Maka segala sesuatu dikaitkan dengan religi, dengan agama, dengan kerohanian. E kap enda. E maka bas pasal 7 situhuna Jeremia jelas ngatakenca, berkoar-koar ia bas pintu rumah pertoton. Jangan percaya terhadap ritualistik. Engkai? Sebab perpulungen enda kerina kalak bangsa Israel enda sungguh sangat rajin mejingkat kal ia guna beribadah bas rumah pertoton. Dengan sebuah pemahaman teologi, bas jaman Jesaya lebih kurang 100 tahun si lewat, maka bangsa enda diserang oleh Babel, mau dicaplok, diambil alih. Tapi bangsa enda cebuni bas rumah pertoton. Jage Dibata rumah pertoton ndai, kalah kerina bangsa Babel ndai. Rumah Tuhan itu tempat ibadah umat, tempat hadirnya Tuhan. Adi beribadah kita, pasti kita enda sikap kerina. Nai bage maka kataken Amos nina, Tuhan e la lit bas Gilgal. Lanai bagi si gelgel. Enda me kondisi perpulungen enda ritualistikna ndai tuhu-tuhu terjamin 100 persen. Tapi perbuatan hidupna la kap bage. Enda me si igempur oleh Jeremia bas pasal 7 enda, jangan percaya terhadap kata-kata ritual yang menyatakan kita akan damai di rumah Tuhan, kita akan dijaga oleh Tuhan di rumah-Nya. Adi moralna la seturut. Da kam teorina pe akan berubah. Hancur teorina, melebur teori kalau teori itu sudah dilakukan dalam praktek. Bage kap pada umumna. E maka, engkai maka isorot oleh Jeremia? Erkite-kiteken situhuna teologi orang ini adalah teologi yang tidak benar. Teologi si kabur, teologi si magem. Kunang-kunang ia, terang lang, gelap lang. Tapi la banci penalem jadi dalan pe. Gelap kal pe la ka terpenalem. Ini ritualistik orang ini. Teologi yang baik si niarahken arah kata Dibata enda mendorong sebuah keadilan. Mendorong perbuatan yang benar. Mendorong terhadap kasih. Mendorong kebenaran. E teologi yang benar. Membantu orang. Adi ngerugiken da kam adi sidah jenda ndai. Bangsa enda di sampingnya berubah rajin ku rumah pertoton, banna ka pe sembah-sembahenna darat ah. Anak pe ipersembahken jadi korban sajen. Da kam la kap seri teologi. Teologi di rumah Tuhan itu kekelengen Tuhan, mendorong perbuatan baik, kasih. Iagitasina kin, isembangati, ikompori. Tapi bas kenyataanna, pajuh-pajuhen kang, sembelih-sembelihen kang banna jo. Ma teologi yang tidak benar enda. E maka katakenna ndai jenda, la tuhu kerina e dusta, seker, nina kin bahasa Ibranina. Jadi dusta enda situhuna perpulungen ni Tuhan, adi kuanalogiken ia seperti permen gula-gula, bonbon manis bungkusna. Kemasanna adalah gula-gula permen nano-nano, tapi di dalam racun. Enda ia dusta. Madu pengguli lebah ninta. E merekna, tapi bahan racun bas. Enem dusta. Aturna adi permen gula-gula madu ningen merekna, merek ka bage, bas pe bage. Em si igempur oleh Jeremia ula bage. Jadi perpulungen bas Tuhan Yesus Kristus, enda bas hari ulang tahun Moria pe-63-ken. Nande harus mengagitasilah ya, mendorong, mengompori anak jabu kerina gereja. Sebab engkai? Maka situhuna, perubahan kemajuan sebuah keluarga, sebuah lembaga, gereja, bangsa, dunia enda, situhuna dimulai dari Moria nge kaum nande. Suami yang hebat itu, Mamre yang hebat itu, coba periksa di baliknya, siapa situ? Ada istri Moria. Coba periksa istri Moria itu, siapa maka seperti itu dia? Ada Tuhan di baliknya yang menyokong dia. Si ibutuhken genduari enda kekelengen ni Tuhan adalah orang-orang yang baik, bukan orang-orang hebat. Kita sungguh miris dan prihatin. Sisi kebangsanta genduari enda tergerus. Tergerus bukan karena kurang orang hebat. Prihatin dan sedih kita maut-maut ngidah perilaku-perilaku anarkis, perilaku-perilaku demo, perilaku-perilaku si berupaya untuk menghancurkan NKRI kita enda. Ise pelaku-pelakuna kekelengen ni Tuhan, la gia jelas kal sieteh, la gia ikataken. Tapi kalak hebat nge enda kerina. Situhuna si ibutuhken dalam konteks zamanta enda genduari HUT Moria 63 enda adalah ibu yang baik. Bukan orang yang hebat. Bukan orang luar biasa. Kebutuhan keluarga pe bage, ise dage si ibutuhken anak-anak? Ayah yang baik, Mamre baik. Moria yang baik. Lanai bo Moria si hebat. Lanai bo Mamre si hebat. E genduari kebutuhenta. Si mampu menterjemahkan, mengaplikasiken kerina kata Dibata enda bas tengah-tengah kegeluhenna. Gelah engkai kekelengen ni Tuhan, gelah ikondisiken ibaba kerina keluarga perpulungen enda jadi erkiniteken man Dibata. Lit denga nge praktek-praktek kekapiren, praktek-praktek kekelengen ni Tuhan, okultisme ras kuasa-kuasa gelap, roh jahat zaman enda. Mbue. Pusuh enda nge genduari enggo, ilmu enda, otak enda nge genduari digital. Landaken pusuh enda tetap nge perbegu, mbue denga praktek-praktek si kita jumpa, bas minaga, bas usaha, bas karir. Mbue contoh siidah bas sinetron, film-film ah kerina. Bagaimana seorang berkualifikasi SDM tinggi mindo jabatan kaya man dukun. Ukuranna. Catatanna dukun ndai mbaca pe la ka beluh. Mada kam miris kita enda. Otaknya tuhu-tuhu digital jelma enda, tapi pusuhna tuhu-tuhu, ya, perbegu denga kerina. E maka perpulungen ni Tuhan, ulanai bagi perpulungen si lit bas kalak zamanna Jeremia kalak Israel enda, mengandalkan Tuhan terus. Jahat ia, tapi rumah Tuhan enda badia nge kita. Tidak, nina Jeremia. Ula siandalken Tuhan, adi ertambar ndai. Bas bimbingen enda pe bagus kita. Selalu mengandalkan Tuhan, tapi perbuatannya tidak. Erguru gia tambar enda gia ma bas Tuhan nari nge kerehna, mengandalkan Tuhan, tapi perbuatannya ncurna Tuhan. Dukun, guru si baso, orang pentar, paranormal ia. Ma Tuhan kang bere pemeteh e man bana ninta. Diatasnamakan mengandalkan Tuhan. La payo perbahanenta. Kutah gelgel da kam mbue kap pengalaman. Aku pe jumpang si jamanna cengkeh nai. Nai ningku sak lebih 20 tahun. Panili. Ban ergana cengkeh Panili ndai kekelengen Tuhan lanai lit jelma si banci njagai sapo juma nte barung nte kerina. Ipesan me penjaga-penjaga ibotna kuta kami, makhluk gaib ndai, tuyul ndai kerina, begu. Kena pinakit cengkeh, kena pinakit Panili, keri kerina. Tuyul begu ndai lanai teragui. E pe mengandalken Tuhan, adi lo kita ngasup njagai sama e nge, e pe Dibata erbanca nina. Semua mengandalkan Tuhan, tidak ya? Kekelengen Tuhan, teologia yang baik itu mendorong kita untuk berbuat baik. Ibadah ritualistik itu memompa, mensupport kita gelah perbuatenta adil. Nehken kekelengen. Ja pe bage diri ibadah si luar biasa tanpa ada kasih, e situhuna enggo mirip ras kasus kalak Israel enda ndai. Jadi perpulungen Tuhan iutamaken keleng ate Dibata bas kegeluhen enda, janahna ermulia Tuhan bas kerina kegeluhenta. Amin, ras kita ertoto. Bujur ning kami ulihi man bandu Tuhan bas kelengNdu si enggo ialoken kami. KataNdu enggo idengkeh kami. Pasu-pasu kataNdu enda ndai, gelah tuhu-tuhu alu penjujurindu gegeh pialoken kami bas Kam nari, idalanken kami kerina si e. Nehken kekelengen kerina si la payo, si la serta, si enggo lakoken kami selama enda. Sampati kami nadingkenca. Kerina peribadahen kami, Tuhan, enda harus diaplikasiken bas geluh adil, geluh bujur, geluh mehuli. Si iperluken genduari enda, Tuhan pe sungguh sangat membutuhkan kami untuk menjadi kalak si mehuli, orang baik. Sebab orang baik enda lebih daripada hukum undang-undang yang baik. Kemajuan sebuah keluarga, kemajuan sebuah negara, bangsa, ditentukan oleh seberapa banyak orang baik di dalamnya. Enda me harapen Tuhan man kami, pegegehi kami ndalankenca. Ermulia Kam Bapa Surga, bas Yesus Kristus kami ertoto man Kam. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Selamat pe Moria, Tuhan masu-masu kita. Amin.